Horas dihamua manami doho tinanami, nani haholongan itu hatta Yesus Kristus. Pajupang musehita di bagasan saderion marhite sada program, ima sulu-sulu do hatam na pinatupani Gospel Light for Indonesia. Songon renungan dihita di bagasan sadarion, ima manguduti naung tapuka di minggu naung salpu. Taringot tu tangiang ali amanami. Imananienet sian buku Lukas biddu 10 sada mamuka mesian ayat 2 rodi ayat 4. Jadi di ponggol sadarion ima sai pinorbadia ma guarmo. Dihamu amanami doho tinanami tung masai jodu tabigi jolma madok o Tuhan. Ulu disipata alani namar soal gabi didokma o Tuhan. Ulu disipata alani natar tuk-tuk gabi didokma o Tuhan. Jadi tung masai gudang do alasan gabi didok sada-sada halak o Tuhan HP dang sian rohana. Sasitongna salah do maju guarni Tuhani. Jadi tajaha majo songon natar surat di bagasan buku 2 Musa biddu 20 ayat pitu. Songon maridok disi. Dang jadi dohonommu guarni jahuba di batam anggo sian yang ni roha. Aisai na hona toru ni jahuba do manang ise nama dok guarna sian yang ni rohana. Jadi marhite ayaton amanginang takas mata boto anggosian yang ni rohani sada-sada halak gomadokon o Tuhan ninna totu dang si tongbe si songoni dang tikos bi si songoni. Jadi alani ia manginang naing manian hita marsiajar dinatadok sai pinorbadia maguarmo unang manian hataon holan hata na ruar siap pamangat tasabing. Alay naing manianon hata naung jumulu mian di bagasan rohata. Ruar matutuon sian pamangata. Jala taulahum matutuon marhite nguluta. Tung masay gudang doa manginang akka halak na madok dirina. Akka halak na mangguari dirina halak Kristen, alay mabain gabi jorbut ha Kristenoni. Alani ia manginang unang songoni hita. Marsiajar majo hita di bagasan saderion, marhite renunganon, sai pinorbadia maguarmu, bohado asabui ta parbadiai guarni dewata. Sasetong na amanginang dang bui hita, tapajonok dirita tu dewata. Ay pardosa do hita. Ay musuh do hita di debata. Jala mulutadok say pinorbadia maguarmu. Ay seroho ninna Tuhani. Dakkutaddaho ninna. Alani ia manginang. Ikon jumolo mata haporseai. Jumolo mata jakon Jesus di bagasan rohata. Jesus Kristus nabadiai. Mia matutu di bagasan rohata. Gabi badia matutu hita. Gabi boy mahita tutu. Pabadiahon gowarni debata. Songot padohan ni amata Mahatma Gandhi didok nasida masongonon. Lomodo rohaku tu Kristus. Alaidang lomo rohaku tu halak Kristen. Aidang songon ngolu ni Kristus, ngolu ni halak Kristeni. Amanginang tasulik kiti marohata. Tikitadok sai pinorbadia maguarmu. Tohodo sian rohata itadok. Jala tohodo naung jumolo mian Jesus di bagasan rohata. Asabui tutu hita pabadiahon gowarni tuhatta. Sai pinorbadia ma gowarmu. Dada holan sian pamangan alay sian roha. Sian ngulu.
sian pakatayon, sian parange, sian saldok nguluta, sai pinorbadia maguarmu. Sai tuhatama mamaso-maso hita. Amin.